Dulu aku hanyalah seekor kucing kecil, dibuang majikanku tanpa alasan. Hujan, lapar, dan dingin jadi temanku setiap hari. Tapi aku tak menyerah. Aku terus berjalan, meski tak tahu kemana. Hingga suatu hari, seseorang menolongku. Ia memberiku kasih sayang dan harapan. Kini aku bukan lagi kucing yang dibuang. Aku cantik, kuat, dan bebas. Terima kasih, karena dulu aku pernah dibuang, aku jadi tahu siapa diriku sebenarnya.